Thank you.
было эффекта, я дед карты. Tähelepanuks võistlejad, kuna ajakava on meil natukene nihkunud, natuke palju nii-öelda kaks tundi planeeritust üle, siis hetkel on kell kaks, mis peaks algama kohe ka võistlejate koosolek, aga me lükkame võistlejate koosoleku kella 14. Attention all drivers, training ground will be 15 more minutes and the drivers meeting will take place after 30 minutes, half past 2 right here at the starting gate. Ну, как и стоит.